Kandidatu sira husu Konsellu Superiór Defensoria Públika anula tiha desizaun ne'ebé admite ofisiál temporáriu na'in 10 ba vaga permanente sein prova eskrita no orál, no konsidera desizaun ne'e viola prinsípiu igualdade. Gabriel Soares da Silva, portavós kandidatu, tuir Estatutu Ofisiál Justisa, artigu 30, kandidatu ba vaga permanente tenke pasa iha prosesu selesaun dokumentus, prova eskrita no prova orál, maibé realidade, ofisiál temporáriu na'in 10 la tuir prova hirak ne'e. Bazeia ba publikasaun rezultadu finál vaga ofisiál Defensoria Públika iha Jornál da Repúblika, iha loron sesta-feira, dia 15 de maio de 2026. Ho rezultadu ne'e, hamosu injustisa hasoru konkorrente sira ne'ebé tuir prova aptidaun admite. Ida, iha vaga ofisiál Justisa Defensoria Públika ne'ebé anúnsiu iha loron 14 fulan Outubru, tinan 2025, sita de'it kona-ba konkursu públiku, la'ós konkursu internu. Rua, iha teste eskrita ne'ebé realiza iha loron 22 fulan Janeiru, tinan 2026, kandidatu na'in 10 ne'ebé daudaun atu tama ba formasaun jerál ofisiál Justisa Defensoria Públika nian la tuir teste eskrita. Tolu, nune'e mós, iha teste oralidade ba ofisiál Justisa Defensoria Públika nian iha loron 10 to'o loron 19 fulan Marsu, tinan 2026, kandidatu na'in 10 ne'ebé daudaun pasa ba formasaun jerál mós la partisipa iha teste orál. Haat. No kandidatu sira hato'o ona reklamasaun ba Konsellu Superiór iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, maibé to'o agora la iha rezultadu. Nune'e sira deside hala'o komunikadu imprensa no prepara rekursu administrativu. Nune'e kandidatu sira husu anula tiha desizaun ne'e, tanba konsidera injustu. Tan ne'e, ami husu ba Konsellu Superiór Defensoria Públika ho inisiativamente atu anula totál vaga ne'e, hodi loke konkursu foun. No ami husu Ministériu Justisa kudark biit superiór hierárkiku hodi revoga ka anula totál desizaun ou lista admitidu ne'ebé publika ona husi Defensoria Públika iha loron sesta-feira, 15 de maio de 2026. Aleinde ne'e, anula vaga refere hodi loke konkursu foun. Ami husu ba Parlamentu Nasionál, ba Komisaun A, hodi halo fiskalizasaun kle'an ba asuntu ne'e. Husu ba Funsaun Públika nia intervensaun ba asuntu ne'e ho sedu. Ami husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan xefe do governu, hodi halo intervensaun anula vaga refere no Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.